Sākashiya, Wanshimui kazāt kashina maram sāda, apam ngatei ngateida pamda khaleiya, kala shimli lapai, hospital li lapai, miramlila pamda khaleiya iramnao saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam sāli, kala chingri haoranu chi hāngngai, kaja Varivarana ithumli ngasoda lei. Aja ngathor Tangkhulwui thotchan, church wui thotchanli, church shunghailaga, hikathā situation rāhaoda kachichāwui shimli seihā kasā hi, hina kakathumana da shānkhui. Ishāna hānga, rairi khareili Vareshi shokta tharkahaiakha, rai shokhaoda shimli mapampaimada yāmkazat atam kashik khalei. Chiwui thili rairi kakhaneli rot khamaratna maram sāda mibing hi kachichāwui church nothailaga kharar ngahong lungli yāmkazat atam, Varivarali thingpheili, kongpheili seihā sākazat atam ngavai. Ajawui ithum Tangkhul ahupwui church shungkha atam rāhaira. Kathālala yarui saikorali aja zimiksho ithum kashikha Varivarawui tuina ithum machukrumsa. Okathui mi katongawui ningli chakshilāk kahai aka khanina ningli ithumli tukshānhailaga khalei thāda thei, chiya khikhala jiakha, aruihon zatda khalei COVID-19 wui aka hi kazā paishina, chi paishina kajiwui khangachee khangacham mikumo mi kachiwui ningli lei. Kakhanena, chimang maningmana, hi kachi hiwui situation rāhaiakha chiwui thili i kathāda ringra, khi sāra, khi ngavaira, business shunghaira, leisā katong shunghaira, wortamshim shunghaira, thingphungli vāt khangachāwui tantak mazatpaithura, thākha kathāhaosi kajiwui kakhanang akha, khangachee eina kakhanangna aja ithum katongali narshānhailaga khalei thāda khalapshan kahaiwui mirinli okthuida khalei atamna. Kha ithum katongana theiphalungki kajiva khangachee hi khikhala. Varivarali khangachee maningda ithumna ngacheeda khalei hina kayākha chakshida mikumoli sāzakhala kaji, kala hi kathāda Christian da shimānzakhala kaji maramli thuklāk eina ithum ashuk arui kashikha ithum machukrumngai. Khangachee kaho hi kuplāk eina khayang tharan hi mikumowui mirinli sāshimeikap kaja kazāt akhana. Hina kathāda sāshikhala, kathāda ithumli mirinli shaikhuthaokhala jiakha, khangachee hina ithumli sāki kajila masāngasakmana. Shoihaiakha, chithākha, kazāhaiakha, mungshungakha, mina ili chithāhaiakha chiwui khangachee eina tangdala mikumoli tarākha hapkhanoi, kha chiwui kazāt hiwui khangachee hiva, kazāt hina kashāngana, kathemmana, o ava katheiyana, makhaimana, katongali lukhamashan maleila kazāt sāhaoda, hina ithumli ya, i kasāhaiakha chiwui khangacheewui mi kachivali mangathāngasakla narkahai thāda leida khaleina. Khangachee hi chiwui vang eina Lydia Lee na kapema, lairik kapema pavana kahāngva, ithum mirin hi, khangachee hiva shitkasang makhaleiya apamli khaleina da hānga. Chieina ina, hina kayākha chakshikhala jiakha, iwui shitsangda khalei eina tangdala khangachee hina chili shaishingasaka. Iwui shitkasang chi exercise masāngasakmana. Ina ringtonglāk eina shitsang kasā chi khangachee kahai kharā tharan i shimānkahai atam ngavai chi ithum, chi ithum mirin einala machapkhayang samphanga. Kha chili langmeida okathui population billion 7 khalāngda khalei hili, khangachee hina narshimli haikahai thāda, imprisonment sākahai thāda leida khaleina. Hi mikumoli chakshimeikap jiakhava hina mangathāngasak china. Shilāk eina ithumna phaningpai, ithum khongnai akha eina akhawui khamashit khamano, akha eina akha samphang khangarok maleithura. Ram akha eina akha kanung kankhavāla maleithura. Chimang maningla ithumwuili khangachee hina ithum tongawui kasā khanang kasāda khalei pa chila ina ali visit sāakha, ala iwui zak theilaga ringphai, awui khangashaila vānmei, awui kakazā raikhamei thāda ithumwui katom khangarok mirin chi ara kakazā pali ina mavāpaithura. Chieina hi ara chithāpaishina da khangachee china kazāda khalei pali makakazāwui khangachee hina chakshimeida ithumli khanang khangasak leida lei. Chieina hi kuplāk eina kaphā tharan Bible liva khi hāngkhala jiakha hi achālakhala makaphā chipina shikachinna khutlai akhana da theikhui. Ithumna Genesis wui lairik chi kapā tharan 3 wui 9, 10 tāhaiakha, chili Adamna yonkahaiwui vang awui khamahong chi theiuda Varivarali manganai lengthu, Vareli a lāchāda pamthuihao, a khalatta ngathumthuihao, a khalatta khangachee a hi masamphangringthumana. China Varivara eina mikumoli lāchā khangasakwui kahaka hapkakhano khutlai sāda shichin. Chithāda Chipee hina mikumoli shi khangachee hi shichinlaga, rao thāda sāngasaklaga, i khalattalila iwui ningkhān kahai mirin chi maringkhangasak, kala Varivaralila nganaida maokthui khangasak mirinna ringngasakdalei. Chili langmeikharda khangachee hi leiakha mikumo rarkasang maleimanei, reikasang shungkhamhaowa, iwui okathui einala reikasang hi arui tarākha shaishuihaora. Okathui ithumwui ngachee ngachamda khaleina maram sāda arui ithumwui mi avava lapai, yur lapai, ithumwui reikasang shaishuidalei. Manglārinlila, ina seihā sālaga pingpanglāk eina masotki kaji chi khangacheena shungkhamhailaga, ithumwui Varivarali ningkhān eina masot khami chila shimān ngasaklaga, ithum mapung kaphā manglārinla shimān ngasakpai. Hitharanlina, ithumna ningshirki kajiva, hitharanli makaphā kachikathā thānkhanguiya ojāna, thānkhanguiya marānna, kachikathāna nali nguida, chithā kachithā hi chi, chithālu chi, chi khanguiya pao hāngmilaga, nawui shitkasang eina tangda compromise sākahai, nana ningli machukda khalei khamashung chila nguingasak kahaila shokpai. Chieina aruihon, iramnaobing saikorana kali leikhala matheimanei, kha nana leida khalei apam chili nana ningshirki kajiva, nana singtitki kajiva, shitkasang chi singtitra, theishing kakhui chi mangacheimara, shāda khalei chi mashitsang phāphāmara, laga iwui shitkasang eina kharing hina ithumwui khanaowa pangshapna kaji mamalaingasakngaimanei. Ara, Bible li hāngda hiyākha khangachee khangachāmei okathui hi rāra, kathālala, hili ithumna ninglumlāk eina shit Vareshi akha sāda pamki kajiva khikhala jiakha, Bible hili mathingrik eina kapihaidalei. Bible li khangacheewui maramli tarākha shi, mangacheealu, mangacheealu, mangacheealu da mikumoli ningkhān eina okthuikhavai hānghaidalei. Kathemabingna phālui phāluilaga Bible hili Genesis to Revelation wui lungli zangda khalei hi 365 shilāngda zanga da hānga. O 365 zanga da hānga. Chiwui kakhalatva, thang kachida Varivarana ithumli mangacheealu kaji tui hi hāngda khaleina. Ithum Varivarana thang kachida kakhanang khangacheewui lungli maokthuingasakngaimanei. Ithum mi ningkhān eina Varivarawui mangāli, ithum hi iwui masotlā sāngailala, Varivarawui mangāli masotmilaga ningkhān eina kakhanang maleila, ali hamsanglaga okthui khangasakngai vang eina Varivarana mikumoli ithumliva mangacheealu kaji hi latlui latluida kahāngna. Khangachee hi chimang maningla ithumna arui akha apam akha gospel li kapikahai, Jishu Khristana kathāda khangachee hi sāshimidhaola shimān ngasakhala kaji maramli ina akha pāga. Chiya Mark chapter 4 wui verse 35 to 41 li kazang. Chili ina pāshoka. Chithang ngazin Jishuna athumli ngayilā khavak kānusa da hānga. Chieina athumna yaruibingli nothāhailaga, Jishuna tongkasā marikhong chili kātongda ali ngasoda kānkahao, kala khangatei marikhongbing chila kānrumma. Chitharan sivan zingrot kashuirak ngashu ungda, tara ngaphong sangda, marikhong chi pemki jihao. Atam chitharan Jishuva khanukvak khamkui sanglaga pisai. Kala athumna mathotkhuida hānga, Ojā, ithum thiki jiura, ithumwui vang maningkharik mala? Chieina Jishuna thuida masi chili kasoi, Vihaolu, kala ngayili chingrihaolu da hānga. Masila maphanthuwa, chingri varihao. Chiwui thili Jishuna awui sākhangathabingli hānga, Khisāda nathum ngacheehaokhala? Arui eina tangda nathum shitkasang maleirangla? Jishuna sākhangathabingli, athum matakhakna haida, akha eina akha, Mipā hi khipākhala, masi kala ngayi eina tangdala awui kahāng nganāli da hāngngaroka. Hili chihāngda khalei khararchan hi Jishuna athum Galilee ngayiwui kongpheili langpongda paokaphā chi tamchitheilaga ngazin shong, chiwui kongvāklai ngayi pheilāk kashong kaora da Jishuna hokhuilaga tongkakāna. Alungthung chili zatda leilaga, sivan zingrot panglāk eina rālaga athumwui marikhong chi ngaphumki jihaowa da hāng. Tongda khaleibing hi athum hi khaikaphā mila zanga, kala chitharanva mi kachiva hi Transportation arui thāda garili mazatmana. Chitharanva athum katonga hi, athum toilāk eina shikachin hi marikhong china. Kala athum hi tarali ngathor ngasun thāda zangkhamasui mi tarākha zanga. Marikhong kahui hi athum expert sāi, thālala china athumli khangachee mavānrarthumana. Ireiwui khangaphao china athumli ngachee ngachamna hao. Chiwui kakhalatva hi mikumowui kathem thangmei pangshap eina khamkapai maningthu. Chieina athumna Jishuli, Ojā, ithum thiki chihaora da vāmathotkhui. Jishuna thuilakha, thuilakha, phanda khalei seven zingrot chili ngayili vihaolu, chingrihaolu da hānga. Chingrihaolu kachi eina ngalāngda ngasāmhaowa da Bible hina hānga. Ngalāngda ngasāmhao. Chili matakhak kahaiva athum katonga hi sākhangathabing chi matakhakna haoda. Athumwui matakhak kahai chi seven zingrotwui pā maningla ara Jishu Khristali mipā hina kakaso eina, irei eina tangda, masi eina tangda kahāng nganai chipa chi matakhak thuihao. Chili ithumna phaningpai chiva hili khangachei kahak akha theikhui. Khi theikhala jiakha ara mibing hi seven zingrot chi ngasāmhaowa kachipa maningla, ara sākhangathabing chi Jishu, athum athumwui ningla, wuklungla, katonga mikla, seven zingrotli yanglaga ngachee kasā chi ara Jishuli yanghao. Kakhaneli athum wuklungli mapampai kasā, athumli chili tonglala chingri machi kasā wuklungli ngatarda khalei khangacheepa chi ara Jishuna khuishokmihailaga, khi sāhao, shitkasang chi, O, hi Varivarāwui naolu mo da wuklungli tipsanglaga ara shitkasang chi sākahao. Chieina, hina kachitheiva ara khangachee chi khuithuimihaowa, kala shitkasang chi sākamiluishit hao. Chi, Jishuna sākhangathabingli ngasolaga, athum kashik kakān kakāli matakhak kahai khangachei akha kashok chi china. Ireiwui khangaphaola kahāng nganāda chingrihao. Kha hili problem akha ithumna theingasak ngaipa va, khikhala jiakha, chili sākhangathabingwui khamataiya problem va, tara khangaphaoli athumna ngasunglaga, ngacheelaga, athum mirinli face sāda khaleipa chi, pana matakhak kahai maningmana. Athumna tongda khalei athang chap verse 35 li kahāng, Jishuna hoya athumli, hili rālu, ithum kaosa da hānga. 36 li kahāng, Jishuna tongda, tongkasā marikhong chili katongda ali ngasoda zata. Varivarāwui naomayara Jishu Khrista hi athumwui marikhongli tongrumda lei da mathei kasā hina athumwui vang hakmeikap kachi problem ngasāsai. Ireiwui khangaphaoli athumna ngachee kasā chi khinakhala jiakha, athumwui marikhong chi, athumna tongda khalei marikhong chi, Varivarāwui mari a tongda lei, kala chili a control sāshapmei kachi athum hunkamathei kasā china athumwui matakhak kahaina. Chieina Jishuna athumli hānga, nathum khiwuivang ngacheekhala? Nathum khiwuivang ngacheekhala? Arui eina tangda mashitsangrangla jina. Chiwui kakhalatva athumli ngasokra chi chithang tongkharum mang maningmana. Matakhak kahai otna sāhaira, athang ngashun pongdala tamchithei kahai athum katonga shāhaira. Achon thangwui eina kasāngkha ngasora kahaiya chi theilaga arui eina tangda athum shitkasang makhalei chi yanglaga Jishuna, nathum arui eina tangda mashitsangrangla da athumli chi khangahānna. Ithumwui problem. Mark tang kaho lairik kapi mina kahāngna. Ithum hi, ithum khalattawui problem issue kasā kashok tharan, ithumwui problem chili pangnada focus sāhailaga, Jishu Khristawui sāshap pangshapli, Jishu Khristana ithumli ngayurda khaleipa matheithuwa. Chivang eina ithum kharinga Varivarāwui mangāli pampamlaga, awui mangāli ringda khalei ithumna ngachee ngachālāk eina imang zatda khalei thāda chotlāk eina okthuida khalei chiwui vang einana da Mark tangna kapi kahai lei. Ara, saikora ara ithumwui shong eina ungsa. Ithum aja shokda khaleiya COVID-19 issue lapai katong hi, hina katang maningmana. Thuikahailila ithum tarākha shāhaira, thotchanli kapi kahai lei, Ebola, swine flu, Spanish flu, mi millions thikahai tarākha shokhaira. Atam atamli mathang, aruila chakshi khamei shokfula honthei, hi thāhailala shoklipai. Kha ara, shoklala, mashoklala, situation khangatei rālala, kashok, chikathā kashok tharan ithum kathāda yuikhuirakhala kachiya, mashok khangasak china maningmana, Jishuna hānga. Okathui akuplam shongva khangachee khangacham rai rāra, kazāt kashi rāra, wanshimui rāra, neinu khanukra da tarākha hānghaida lei, chi shokphalungra. Kha ithumna ready sāki kachi pava, kathāda yuikhuirakhala kaja, khikhala jiakha, ithum hi chiva mikumowui pangshap, Mikumowui kathemna mayuirarmana. Lupainala mangatangrarmana. Kashāngala achiwui kazāt hili escape masārarmana. Doctor eina tangda thipai. Akhava khangam kharebingla kazā mamandalei. Khipānakha chiwui eina mangatangrarmana. Akhamangva ithum arui achiva, ithum katongali theingasakngaipava, nana pamda khalei pamli, na Varivarali kuimashung sangda nana machukngasakngaipava, hitharan kashok kachot kachāng kakhanang kazāt kashi kharā tharan, shokda khalei situation li, sākhangathabingna yireiwui khangaphaoli yangtitlaga ngachee khangai ngachee kahai thāda machila, Jishu Khristali yangkāda. Lamhāngli Israelnaobingna pharawui poison kazanga phara china athumli makaiya da khangashei tharan, Varivarawui kakaso athishurda cross amahā sākhuilaga yangkakā kachiva shitkasangabingli raihao, ringngasakhao. Chieina aja ithumwui atamliva, ithumna akhamangva Jishuwui cross chili, iwui rāda khalei situation saikora chili mayangla Jishuli yangtit kaji hi ringkhavai apong. Kakhaneli, iwui shitkasang Jishuli, Varivarali mikasang hina iwui pangshap. Kaja Varivara hiva, na ili leikashiya Varivarana. Nana nali katheiliva, Varivarana nali kathei thukmei. Pastor ina iwui maram theidalala, ina ili katheiliva, Varivarana ili kathei thukmei kharda thei. Chiya Varivarana chaka kupta ili yangda khaleina. Kala ina darkar khalei katonga chi Varivara thei, chieina chiyākha ili kupta yangkhamiya, theikhamiya Varivara chili shitkasang maningla, iwui khangatei pong maleimana. Kala chiwui shitkasang chi kathāda mataisangra, okathui situation va chakshisang mamanra, okathui kazāt kashila rāmamanra, kathālala, iwui shitkasang hina chuimeikharda zatkhavai apong akhava, Varivarawui kharinga tui hi ina thang kachida pāla, chiwui athishurda iwui manglā rin hi thukngai thukakha, angayung sukhuishapakha, okathui situation ngaphaokālala, china ili machuimeirarmara kaji ithum katonga theishingkakhui darkar sai. Naomeikapta, chivang eina, ithumna Bible li ana ngashit kahai chi shitsangra. Varivarana ithumli ngashitmi kahai lei. Varivarawui kharinga tui hili tarākha ngashitmihaida lei. Ina apam akha khani mention sāngaiya, mapāshoklala. Chiya, Varivarawui tuina ina hāngda haida lei. Kachot kachāng kakhanang kharā tharan, mangacheealu. Mangacheealu, chi hi Varivarana latlui latluida hānghaida lei. Isaiah chapter 41 wui verse 10 li kapā tharan, khi hāngkhala jiakha, mikumo, mangacheealu. I nali ngasomida lei. Ina nali ngasomira. I nawui Varena da Isaiah 41 chili mathingrik eina hānghaida lei de. Kala Psalm 91 li kapā tharan, Varivarali shitkasangabingliva Varivarana ngayur zatmira, kazāt kashiwui einala, kala kashiwui einala kanmira dala ngashithaida lei, chivang ithum ngacheekhavai maleimana. Kakhaneli, Jishu Khristala hānga, nathum okathuiwui thangthangwui lansin kashak kazā vāthaoda makhanangalu. Kakhanang eina mirin mataisangki chili maningmana, kha na, nashāvā, kazingramli khalei navā china nawui darkar sā katonga thei, chi shap. Iwui mirin pharāthangwui eina kathi vāshungda khi darkar sākhala chi Varivara thei, ava kazingramli khalei iwui avāvana, thākha ali hamkasang china iwui katang makhavai lanna. Makānki kachi lan, amount fix la mavāmana, atamla mangavāmana. Ana ili khi hāng, khangatei portion akhali, nawui thang kachidawui darkar ina mira. Jishuna ithumli seihā kasā atamli hithāda tamchithei. Avā Varivara, iwui thang kachidawui darkar kasā chi nana milu da polu da hānga. Tarākha amount la masāmana. Iwui daily priority Varivarana mishaphaiakha, ina khaksuili rāhāngdawui darkar chi ana chipemmira kachina. Thākha chili lungkhameiya, chili hakkhameiya lan kali leikhala, chieina Bible na ngashit kahaivava, nawui khavā china mira kachina. Kala, kakathumali, nawui thangthang mirinwui pheikārli, zatvākida khalei shongza, nana ringvākida khalei mangāshong mirinli nana ningkhamaong matheikhavā, khangachee khangacham, nana hi masārarmara kachi leihaiakha, nawui future na clear makasā atamli, Psalm 32 wui verse 8 li khi hāngkhala jiakha Varivarana hānga, ina nali tamchitheira, ina nali thānmira. Kali vāra, phei kali naira, na kali zatra kachi ana tamchitheira da hānga. Awui pāng eina singli ithumli thānmira, Varivarawui tuingashitna. Chiwui vang eina leikashiya ramnao saikora, na church li mapamsālala, Na lamhāngli pamsālala, jail li pamsālala, hospital li pamsālala, miwui ramli pamsālala, ina arui nali hāngsakngai, ithum katonga theishingkhui ngasakngaiva, Varivarana hānga, mangacheealu. Shokda khalei situation, zatda khalei wonshimwui kazat ngatei ngateida rāsālala, mangacheealu. Varivara lei. Varivara lei. Makhanangalu, akhama khi sāra, khi mangra da chukkhamajā eina yonhaipai, nguihaipai, nawui malung kharing eina kharing maningmana, Varivarawui phaningkhami eina kharing kho chi mamalailu. Kha, khani hi, thangmeilu. Hi okathuina, makaphā apamna, makatharna pemkahai apamna, okathuiwui kazat tarākha rāra, kha thālala i thangmeilāk eina i khi sāra, khi masāmara, i khi matuira, i kali vāra, khi mavāmara, i shairana, mashaimara, kaji chi i theilaga okthuira. Kaja, okathui hi, ning sharki chiva, Galilee ngayi chiwui kathukliva, achuna ina zatda khalei okathui hi thukmei kho. Hili okathuili ngaphumkahai, tāzangkahai mi chiva, Khrista mazangla ngaphumkahai mi chiva ringkaphā apong maleima kho chi mamalailu. Sākhangathabingna yirei chi ngashanlaga khangacheewui Galileewui kathukliva, na ina pamda khalei okathuiwui kathuk hi, hiwui moreiwui kathuk hi thukmei kho kachi na i mamalaihailu. Kala, na atam kachivali phaning kachiva, Khristana tongda khalei marikhongli na tongda lei. Khristana, nana pamda khalei apam chi, nana zatda khalei mirin hi, Khristana tongda khalei marikhongli tongda, Vareshi akha kasāwui ringkaphāva, i Jishuna tongda khalei marikhongli tongda khaleina. Iwui marikhong huizatda iwui mirin, kapharāwui eina kathi vāshungdawui, ngayi haokaphok eina vākatang thāda, chiwui ngachaili ina huizatda khalei mirinwui marikhong hi, Jishu Khristana huida zatda khaleina da phaninglaga, ot saikora Varivarali hamsanglaga ringsa kachi, nathum saikorali hāngngaiya. Ina Bible Psalmwui 91 chi pālaga, ithum laa kasā rumra, 385 chi, hili kazipda khaleiwui shemkhorbingna sāmira, laga chi sālaga, ithum ina kashik seihā sāga, nathum ngarummilu, wuklung eina kachāngwui apamli, seihā nawui apamli, nganingla, zatla, matheimana. Kha Varivarali na wuklung khamong sholaga seihā kasāli ngarummilu. Chi masāranglaga ina Bible verse akha khani, Varivarali shitkasangabingli Varivarana ninglum khangasak tui chi ina pāshokka. Chuikhamataiyawui azingli ngayin kakhuiya, pangshapawui khayuili kapama china, iwui ngayin khavai raipan, iwui Vare, ina shitsanga da hāngra. Iwui Vareli ina shitsanga da hāngra. Chi hāngshap khavai nali Varivarana pangshap miranu. Kaja, khalen kasangwui eina ana nali kanmira, kazāt kashi kharāwui eina mayonmira, angachāng eina nali furormira, kala angachāng zingli ngayinkhuipaira, awui ning katong hi chāngvei kala talulāka. Tāmeilaga verse 11 li, Psalm 91 wui verse 11 li khi hāng, nawui kazat pampamli mayonmi khavai awui kazingrao chihomira. Ithum laa hi sāsa, chiwui thili, wuklungli ngarumda leilaga ina khonshokta seihā sāga. lukhamashan leikashina pemting kahaiya, apuk apaka kasem Ishāvā Varivara. Mathāsek eina semkahai okathui. Mikumoli leishilāk eina chipam kahaiya apam achuva. Mikumona sākhayang haida. Kahāng makhanganā mikumo hina. Kakharam mikumo wuklung hina, nana mikahai saikora sākhayang haida. Maringkapai apam ngasāthuihaira. Khangachee khangacham apam ngasāthuihaira, Ishāvā Varivara. Chingri mahaithura. Raikhon raikhakwui paona, kazāt kashi wanshimui thangthang zatda khaleina, chap khangachāwui khon pemhaira. Varivara achula, okathuili zatda khalei, masili ngasoda zatda khaleiya COVID-19 wui aku hina maram sāda, okathui mi hiyākha, Varivara, kharingwui ringkaphā kaho chi maleila, khangachee khangacham lungli okthuida lei. Ishāvā, nali yangkāserranu, nali yangranu. Shimli pamlala, khararli pamlala, khangam khareiya mi chila awui pamkhongli pamlaga pamsangda, ili chipam kahai pamkhong hi Varivarana. Ili khamiya lan hila Varivarana da kashānganala phaningkhuiranu. Kathemmanala Varivara nana khamina da phaningkhuiranu Varivara. Nawui sokhami tāshungmilu Proho. Chithāda, hi eina kachot kachāng hina, Varivara nali yangkālaga okathui, kazāt raikhavaiwui apong kaphā maningla, ringkhavai okathui Khristawuina da ringkhavai apong mashungkakhui atamna ngasāvairanu. Hi ngahākhavai, kala hi yangsangmida khalei government kachivali nana shichinmida, khamashunga apong eina yarui saikorali yangsangshapkhavai. Mirin hamsanglaga, chikatlaga mibingwui vang eina otram ngathāda khalei doctor, nurses okathui peida otram chikatda otram ngathāda lei. He Varivara, athumna lumashanmilu. Mi saikorawui ain singlaga chingri haikhavaida mayonmida khalei forces bing, police bing katongalila Varivara nana ngachonmilu. Varivara, atam hitharan nawui shitkasanga church wui kathānabing, Vareshibing, kasai khamapammaranu. Varivara, okathuiwui vang seihā kasā atam rāhaira. Hithāda Varivara hi eina imangwui maningla, okathui hi Varivara nawuina da nali hamsanglaga, kachichāwui khalei pamli seihā kasā atam ngasāranu. Manglā ngatangkhuida, mazat kasā manglāla hanung, yonda ringkasā pāla mashungkhuihao, khaliya chinala khaliyanao thāhao, okathui kashai kashakli akachang sāda Varivarawui eina tākasāla hanunglaga, Ishāvā da nali ngareiungda, mirin kazāt raikakhui mang maningla, khangachee shimān khangasak mang maningla, Jishu Khristawui marikhongli tongkakhuiwui ringkaphā, chingri kahai mirin chi samphang ngasakmilu da, Proho kashakakhui mashungzangda, Varivara, naomayara Proho Jishu Khristawui ming singda, sokhami kapona lumashanda khuimilu. Jishuwui ming china, khayui tekhamatei ngasāchingranu. Amen.